joto thaka hamtaku bukuro hingkai ang tabuk haino hai mane ani khorang hamya bai ang norong thani haino hai joto an blog nainai ani khaka hamtaku bukurong gandaro tai kaisa desh ni hani umano lobui tai gan thaisa rosamna musungoi ang ani khorang hamya bai haino hai norong thani rosabui naijajago kha norok ano please please tamonoi baidi hamya komen rok ta rojabai di ang just try khlaina musungo hasakani amana tui ang sob somoi no ang rosamung saksak bano boi ang rosabui naina musungo abono no ang norong thane set khlaijago ano ta bengai bajadi